Zonadi zokambirana za phungu a nyumba malamulo zikuyembekezeka kuyamba kumasana kuno nthawi kamakwana 2 koloko. Kukumanaku ndi koyamba mu sabata ino imene ili sabata yachinayi pa zokambiranazi. Tikananena kuti sabata ino bwezili sabata yomalizira pa zokambiranazi chifukwa ndi mmene anachita ndandanda wawo. Koma panali kusintha sabata yatha speaker wa nyumba malamulo atafotokoza kuti zokambirana zimene zaonjezeranso sabata ina imodzi. Ndiyembekezero zokambiranazi zipitirira sabata yamawa. Koma lero kumasana ku chimene chikhalire chokuti aphungu apitirira kukambirana makamaka pamene nduna zaboma zosiyanasiyana zikhale zikuyankha mafunso kuchokera ku aphungu a minyumba imeneyi. Palingana ndi ndandanda amene chikata chimene akugwiritsa ntchito poyendesera dongosolo la mnyumba chimene chatuluka lero lino, nduna zimene zikuyembekezeka kuti zifotokoze kapena kuti ziyankhe mafunso ndi nduna yona za masewera ndi achinyamata komanso nduna yona za mayendedwe ndi ntchito zomangamanga. Nduna zimene zimezombe ndifukuliza yankhe mafunso amene ayikidwa kuti lero lino ali pa mndandanda wa dongosolo lake. Ndi mwachidule zimene zichitike ku nyumbayo. Mana monga nthawi zonse asanayambe zokambirana zimene speaker wa nyumba malamulo amene amafotokoza ndithu kungofotokozera zina zimene ali nazo kapena uthenga umene ali nawo mu nyumbayo. Mana mwachidule zokambiranazi zilunjika kwambiri pa nkhani imeneyi kuti nduna ziyankhe mafunso kuchokera ku aphungu osiyanasiyana a mnyumba imeneyi. Zikomo kwambiri. Amene ntola nkhani wathu mwayi ntumodzi kuti fotokozera zingapo zomwe ndithu zikuyenekera kuchitika ku nyumba ya malamulo masanano pamene aphungu akhalenso akukumana. Tipite ku nkhani yathu yotsatira. Boma latsindika kuti ndilodzipereka kuthana ndi mavuto omwe akulepheretsa chipatalachi. Thokozera president athu professor Peter Mutharika chifukwa chakuti komera mtima pa nthawi yomwe Malawi kudusa muzokhoma zosiyanasiyana, kumaona kuti panopa choseweva kuma sectors ena omwe nduna wathu wa za umoyo komanso ukhondo ndi kumozi kwa iko komwe weva imene yatifika. Ndipo posachedwa apati amba kupanga recruit, tiyamba ndikupanga recruit 2,500 health workers and kusogolo kuno tikhalanso tikuonjezera ena ngati boma omwe tikhalenso tikulembabe imene ichi ndi chaka choyamba chokha. Zomwe zisonyeza kuti kusogolo kuso tizipitiriza ma recruitment. Izizi ndizothandiza chifukwa vuto lalikulu lomwe lilipo ndilokuti ogwira ntchito akuchepa. Koma zulo umene tagonera pano taonanso mavuto ena chifukwa chake tikupemphaso ma well wishers kuti alowererepo. Kwa mkulona za umoyo ndi ukhondo mboma la Mangochi Dr. Henry Chibowa Jr. kufika kwa nduna pa chipatalachi ndi chilimbikitso chachikulu kwa anthu ogwira ntchito za umoyo mbomali. Pali zambiri zimene timakumana nazo mchipatalamu ndipo malipoti timakhala kuti tikutumiza komano tikakhala kuti talandira munthu wamkulu chonchi kubwera pamalo ndikuzaona zinthu zoyekha kuti azipange experience zimene ma patient akukumana nazo, zimene anthu ogwira ntchito akukumana nazo ndi zinthu zopereka chilimbikitso kwambiri kwa ife kuti no mene akubwerera akhala kuti akutithandizira zina ndi zina ndipo ntchito ikhala kuti kupitirira pasogolo kukubwerako. Pa usiku umodzi omwe anduna anachezera pa chipatalachi panabadwa ana 28 omwe 10 mwa iwo anabadwa kudzera mu njira ya operation. Pofuna kulimbikitsa anthu ogwira ntchito pa chipatalachi, awaloyi anapereka mavocha a ndalama zokwana 2 million kwacha zomwe anapeza kuchokera ku kampani ya Fizi. Mwayi mtumodzi MBC Mangochi. Bungwe la ADMARC lati likugulitsa chimanga chake mosamalitsa posunga china choti lizagulitse nthawi yomwe mdziko muno mudzakhale ng'amba kapena mvula yambiri chifukwa cha nyengo ya El Nino. Bungweli likuchita izi pamene nduna zachilengedwe wanena kuti pali kuthekera kuti mdziko muno mudzagwa nyengo ya El Nino pakati pa miyezi ya Oktoba ndi Machi chaka chamawa. Chisomo break wafika ndi ripoti. Malinga ndi mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe la ADMARC, Mai Triza Chapulapula, posunga chimanga china, bungwe likufuna kuonetsetsa kuti chimanga chizakhale chokwanira pa nthawi yomwe anthu mdziko muno azakhale akuchifunitsitsa komanso pomwe mitengo izakhale ili yokwera kuti bungweli lizakwanitse kugulitsa kwa alimi mopanda chopinga. Tinayambapo kugulitsa ndithu ndipo tinagulitsa pafupifupi 508 metric tons ya chimanga. Komano tili nkati mugulitsa tinamva malipoti onena kuti komatu kukhoza kukhala ng'amba ndipo kukhoza kupeza kuti kunja kuno kuli njala. Ndetu kumagulitsa mosamalitsa cholinga choti ngati ADMARC tikhale ndi chimanga chokwanira kuti anthu akachifuna kukakhala kuti kunjako chimanga kulibe, anthu akabwera kumsika wa ADMARC azitha kuchipeza chimanga chija mosavuta pochitira kuti
njala ikabwera anthu amadzozo kuti komwe angachipeze chimanga yomwe tili ndi misika yambirimbiri mdziko muno anthu akuzobwera kudzagula chimanga kwa ADMARC mosavuta komanso pa mtengo wabwino. mayi chapulapula atsutsanso malipoti ena omwe akhala akumveka kuti matani achimanga oposa 70,000 anaola malo abungweli osungiramo chimanga. Ngati ADMARC timachipanga fumigate kuchikonza chimanga pa miyezi 3 ina iliyonse. Ndemene timakonza pakatipa tinapezeka kunena kuti chimanga china chinaziya osati kuola sichinaole chimanga koma kuziya. Ndechifoti chinaziya chimanga chija sitikanachisiya kuti tichigulitsa chimene chinali chimanga chimene tinachigula mu chaka cha 2024-2025 ndiye titachiona tinachisiyanitsa ndi chimanga china chimene chili chabwino. Titachichotsa tinapeza ogula amene amapanga zakudya za ziweto ndipo chimanga chonse chokwana 79 metric tons chagudwa panonso palibe. Chimanga chomwe tatsala nacho ndi chabwino chokhachokha. Nyengo ya El Nino ikazabwera mdziko muno izachititsa kuti mvula izagwe yochepa makamaka miyezi ya Oktoba chaka chino komanso March chaka chamawa. Izi akuti zizachitika kwambiri maboma akumwera kwa dziko lino. Pakadali pano boma komanso mabungwe okhuzidwa akulangiza alimi kuti avyale mbewu zochamsanga komanso zopirira kung'amba pamene mabungwe ndi boma akuonetsetsa kuti akonzekere bwino nyengo isanafike. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe la Red Cross lathandiza Malawi oposa 4,000 ndi ndalama yobwerera kwawo pamene akuchokera mdziko la South Africa. Tiyendeza mbiri mu ripoti ili la Kumbukani Perry. Polankhula pamene amakhazikitsa ntchito yopereka ndalama kwa Malawi omwe achoka mdziko la South Africa, mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Achifundo Kalulu anati ndi udindo wa bungwe la Red Cross kuthandiza anthu omwe avutika. Iwo anati ndalama zimene zikugawidwa zikuyambira 70,000 kwa anthu ochokera mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati akulandira 100,000 ndipo mchigawo chakumpoto akupatsidwa 150,000. Mukumbukira kuti milungu ingapo yapitayo nalinso malo omwe ano mmene timagawanso katundu wathandiza azibale athu amene akuchokera uko ku South Africa kubwerera kuno kumudzi. Ndiye nthawi imeneyo tinanenanso kuti tinapeza ndalama kuchokera kwa bungwe la International Federation of Red Cross and Red Crescent yoti tithandizire ntchito imeneyi. Ndiye lero takuyamba ntchito imeneyi imene tikuwagawira zathu ndalama zoti abwererere makomo malingana ndi ndalama za transport monga mmene ili ndondomeko ya boma. Tikugawa ndalama moti pano tikuwapatsa anthu amene ochokera kumpoto kwa dziko lino akumapatsidwa 150, apo chigawo chapakati 100 ande apo chigawo chakumwera 70,000 zimene zili zoti ayendere kubwerera makwawo malingana ndi ndondomeko ya boma imene ilili. Polankhulapo mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Charles Matabwa anayamikira bungwe la Red Cross kamba kathandizoli. Iwo anapempha Malawi kuti awalandire abale awo mwachikondi kuti asaganizenso zobwerera mdziko la South Africa. Kwa Red Cross ya partner athu omwe amathandiza boma munjira zosiyanasiyana. Takhala nawo chambiri cha program imene Blantyre komanso kuno komanso apa tikusangalala kuti akutithandiza kuperekeza anthu mpaka ukafika kumudzi. Ndiye ife kwathu nkuthokoza kwambiri. Ife tikupempha onse amalawi kuti awa ndi abale athu, azichimwene athu anachoka komweko. Ndipo tikathandiza ndikunena kuti takulandirani mmene timakhalira pa Chimalawi. Tizathandiza kuti asabwererenso koma atithandize kukweza dziko lino la Malawi. Thandizo lomwe akupereka a Malawi Red Cross ikuchokera ku nthambi ya International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies ndipo ndalama zake ndizokwana 730 million kwacha. Pakadali pano nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dotma yati Amalawi pafupifupi 50,000 ndi omwe abwerera kuchokera mdziko la South Africa. Kumbukani Phiri, MBC, Mwanza. Asilamu Achamadia omwe ali pa msonkhano wawo wapachaka chaka chino ku United Kingdom anali ndi mwambo omwe ndofunika kwambiri ku mtundu wa Chisilamu.
mwambowu omwe ndiotchedwa bayati ndionena chikhulupiriro ndi kulonjeza kuchita zabwino nthawi zonse. Sifati Nsusa wafika ndi ripoti. I bear witness that there is none worthy of worship except Allah. Msonkhano wa pachaka wa Asilamu Ahmadiyya omwe ukuchitikira mdziko la United Kingdom ochedwa jalasa salana lero kunali gawo lofunika kwambiri lomwe ndikunena chikhulupiriro kapena kulumbira kwa namalenga kuti adzakhala okhulupirika ndi kusiya machimo aliwonse. I will always remain loyal to the institution of Khilafat. Mwambo onena chikhulupiriro unachitika pamene anthu anagwirana paphewa kugwiritsa ntchito dzanja lamanja kuonetsa umodzi. Mwambowu omwe amautcha kuti bayat umakhala mwambo ofunika kwambiri pa moyo wa munthu aliyense wa Ahmadiyya. Kenako anthuwa analumbira kuti akhala okhulupirika kwa mtsogoleri wawo ndi kupitirira kugwira ntchito zachifundo monga momwe chiphunzitso chawo chikuphunzitsira. I will always remain loyal to the institution of Khilafat. Mkulu wa Ahmadiyya mdziko la Zimbabwe Yusuf Anubi akuti ndi okondwa kuti walumbiranso kusonyeza kudzipereka kwake kuti agwira ntchito za Mulungu ndi mtima wake wonse komanso kugwira ntchito zachifundo. Oh, it was so great. You know, taking bayat in the hands of Imeneyi inali nthawi ya mtengo wapatali kwa Asilamu Ahmadiyya pamene analumbira kwa Mulungu kuti adzakhala okhulupirika ndi okangalika pogwira ntchito za Mulungu. Ndipo pamene msonkhanowu ukupita kumapeto, mamembala a gululi akhala akubwerera m'makwawo ndi mangolomera atsopano ofuna kupitirira kugwira ntchito zabwino zothandiza anthu mu njira zosiyanasiyana. Sifati Msusa, MBC News, Hampshire, United Kingdom. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso miti yake. Boma latsimikizira anthu kuti likudzipereka kuthana ndi mavuto omwe akukhudza ntchito za umoyo. Nthambi yona zamayendedwe apansewu yati oyendetsa galimoto akutsatira malamulo apansewu. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wamanja ya Queens isewera ndi England masanano mu mpikisano wa Commonwealth ku Scotland. Nkhani zathu zikupitirira. Nthambi yona zamayendedwe apansewu ya Directorate of Road Traffic and Safety Services yati ndondomeko yofikitsa ntchito zake m'madera akumidzi yathandiza kulimbikitsa oyendetsa galimoto ndi njinga za moto kutsatira malamulo apansewu. Tindi zambiri mu ripoti ili la Isaac Jali. Department yona za mayendedwe apansewu ya Directorate of Road Traffic and Safety Services idayambitsa ntchito yotchedwa Malawi Traffic Information System MATIS yomwe imathandizira kuti izigwiritsa ntchito njira za makono monga kupereka malaisensi, kulembetsa magalimoto, kusintha umwini wa magalimoto kudzera makompyuta. Kwa kanthawi tsopano nthambi yakhale kutengera ntchito zimenezi maboma osiyanasiyana pofuna kuchepetsa ulendo wautali umene anthu ofuna ntchito zimenezi amayenda kufika ku maofesi a nthambi ku Lilongwe, ku Blantyre, ku Zomba ndi ku Mzuzu. Ndipo anthu akudwangwa mboma la Nkhotakota ayamika boma chifukwa choyambitsa ntchito imeneyi, chifukwa choti mwazina yachepetsa ndalama zimene akhala kuononga popita ku maofesi a nthambi yona zamayendedwe apansewu ya Directorate of Road Safety Services. Chitsanzo Manchiji ndi wapampando wa anthu amene amachita bizinesi yakabaza kudwangwa ndipo akhala akuphunzira kuyendetsa njinga za moto, ndipo anthu okwana 136 apasidwa license. Iwo akuthokoza boma chifukwa cha ntchitoyi. Lero lino amene taphunzira choyenera kuchita kwa njinga ya moto akuyenera kuchita mosamala chifukwa ndizoonadi kumbuyo kosewa olo madera ena abe ngozi zokupitirirabe zokhalabe zochulukira zidapera cha njinga za moto. Koma kwa munthu amene waphunzira wazindikira mulingo oyenerera kunyamula panjinga, wazindikira kuvala moyenerera akakhala pachani panjinga, ndiyetu kuvala helmet zonse kuvala moyenerera ndithu. Ndi ndikukhulupirira kuti ndikuphunzira kumene taphunzira ifeyo lero lino azithandizira kwambiri kunoku kudwangwa. Ndikukhulupirira kuti ngozi zichepa mwinaso kutheratu. Ndipo mmawu ake mkulu wa department yona zamayendedwe abwino apansewu Directorate of Road Traffic and Safety Services a Christopher Kuyera akuti mugawo loyamba la chaka chimenechi cha 2026 anthu okwana 1539
amaboma osiyanasiyana kumpoto ndi pakati afikiridwa ndi ntchito zosiyanasiyana zimene department iyi ikupereka kudzera ku ntchito yoyendayenda ndi kufikitsa ntchitozo m'maboma osiyanasiyana malo moti anthu aziyenda mtunda wautali kutsatira kulikulu kwawo. Iwo ati zimenezi zachepetsa ngozi komanso kulimbikitsa kuti anthu ogwiritsa ntchito msewu ngati oyendetsa galimoto ngakhale njinga za moto azitsatira malamulo a pansewu. Kuti anthu kumudzi athe kubwera kuzapeza ma services kuno ku road traffic chimakhala chinthu chovuta chifukwa chakuti maofesi athu ambiri ali maboma ochepa kapena kuti m'maregion kapena kuti m'macities. Panali nthawi yomwe amaononga komanso panali ndalama zomwe amaononga kuti ayende adzafike kuno. Ndiye kuti zifeyo poona vuto limene lili timaona kuti tsopano anthu aja malo mokuti apange zinthu zoyenerera zimavuta kapa chizungu amati apange comply kuti aziyenda bwinobwino pansewu. Ndiye ngati asakutsatira ndondomeko kapena malamulo a pansewu chomwe chimachitika ndi chani chomwe chimafika sakutsatira ndondomeko za pansewu malamulo acho sakuwatsatira chifukwa chake ali kutali ndi kumwe kuli maofesi athu mapezeka kuti ngozi zimachuluka. Ndiye tinaona kuti kuli bwino tsopano tiyambe kumpeza njira yomwe afikira anthu. Padakali pano nthambi ya Directorate of Road Traffic and Safety Services yati zimenezi zipitilira pamene ikukonzekera kutsekolanso maofesi ena anayi owonjezera m'mabomanso anayi osiyanasiyana a dziko lino. Isaac Jali, MBC, Nkhotakota. Apolisi achizimayi awalonjeza kuwapatsa mpata opita patsogolo ndi ntchito yawo kamba kakudzipereka kwawo pa ntchito. Mkulu wa apolisi mdziko muno a Richard Luhanga ndiwo apereka lonjezoli pa msonkhano wa komiti ya bungwe la apolisi achizimayi mdziko muno la Malawi Police Service Women Network omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Mlembi mundu naona zachisamaliro cha anthu a Esme Kainja apempha anthu komanso mabungwe kuti atenge nawo gawo popititsa patsogolo maphunziro maka ammera mpoyamba. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Vincent Maseya. Poyankhula pamwambo opereka bwalo losewera ana kumutu Community Based Childcare Center mu mzinda wa Lilongwe, mlembi ku nduna wona zachisamaliro cha anthu a Esme Tamanda Kainja amema anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe omwe si aboma kuti ayike chidwi popititsa patsogolo maphunziro a ana a sukulu zamera mpoyamba chifukwa ndi maziko amphamvu a maphunziro. Iwo anaonjezera kuti boma ndilokondwa ndi zomwe a Action Aid achita chifukwa zithandiza ana ambiri kuti adzipezeka ku sukulu. Kubwera kwathu lero timafuna tizaone ntchito imene agwira First Capital Bank pokonzanso masukulu amenewa amene anamangidwa kalekale ndi a Roger Federal Foundation. Kwayang'ana masukulu amene sukulu imene tayendera lero ikungooneka ngati yanyuwani ngati nthawi imene inamangidwa. Chidwi chimene a private sector akutengapo ku nduna wathu nchosangalatsa kwambiri. Tikupempha kuti enanso atengerepo mwayi. Mkulu wa Action Aid ati kunali kofunika kupereka chithandizochi chifukwa chidzathandiza kudzakhala ndi zika zophunzira bwino tsogolo. Chitukuko chimenechi chikutanthauza kuti ana ndofunikira ndi nsanamira ya dziko la Malawi ndipo akuyenera apatsidwe mwayi kuti athe kuphunzira ndi kukula mwa ubwino mwa thanzi ndicho linga chokuti asavutike pamene akupitiza ndi maphunziro awo akamapita ku primary school. Bungwe la Action Aid lamanga sukulu zamera mpoyamba 80 ndipo ana oposa 4,000 ndi omwe apindula ndi sukuluzi. Vincent Maseya, MBC, Lilongwe. Tsopano mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wamanja Masana ikumana ndi England kumpikisano wa Commonwealth omwe ukuchitikira mdziko la Scotland. Masewero ayamba nthawi ya 3 koloko masana. Mu studio muno ndi mtolankhani wathu za masewero Norbert Jameson. Masewero bwanji Norbert? Masewero kaiwe Messi. Ndasweranso. Tiyembekezere zotani masewero lero? Masewero ovuta kwambiri lero. Taswera kale masewero awiri kugonja ndi South Africa kenako kudzapambana ndi Northern Ireland. Koma England tikumana nayo ndi timu yamphamvu kuposa matimu awiri amene takumana nawo. Foka yang'ana pa ndandanda wa matimu onse pa dziko lapansi, England ili pa nambala yachitatu. South Africa tinasewera nayo ija ili pa namba 5. Northern Ireland ija ili pa namba 14. Ife tili pa namba 9. Ndiye kuti namba 9 akukumana ndi namba 3.
zikuonekeratu pa pepala kuti namba 3 yo ndo wamphamvu ndithu ndipo akhala masewero ovuta koma tikuyembekeza kuti atsikana athu achilimika chifukwa timu yathu ili ndosewera ambiri oti akakankoyamba kupita ku mpikisano waukulu ngati umenewu ndi ana achichepere achokera ku timu yachisodzera ya under 21 ndi masewera amene asewera awa ya South Africa komanso ya Northern Ireland kunali ngati koyamba achotsa mantha pano ndikukhulupirira kuti lerolo adzipereka ndipo atengetsana nayo England. Ndi chifukwa kena amana kuti tasangalala kwambiri tidikire kaye nkhani yake inali ndanda uja. Ena amatero ndithu kuti sinanga Northern Ireland yo ena kuiona amaonabe kuti ndiyo pepuka kuyerekeza nimene tilili ife Malawi komanso matimu ena amene tikusewera nawo ngati South Africa komanso England imene tikumana nayo Northern Ireland yo mphamvu zake nzocheperapo. Tango tifotokozeranso kuti mmene mpikisano ukuyendera kufikira lero ndi zinthu zina ziti zimene tingaphunzire ife kuno ku Malawi. Pali zambiri zimene tingaphunzire kuyerekeza ndi mmene tikuonera matimu ena amene tikusewera nawo anzathu ngati akina England makamaka amene ala akuluakulu ngati South Africa ndi timu yoti yakhaye kutivuta kwa nthawi yayitali koma pakadali pano South Africa tinene kuti mbuyo mwifeyo tinali pamwamba pa South Africa pano inatitembenuzira South Africa ndimene ikutivuta kwa nthawi yayitali ndithu misinkhu ndi chinthu chachikulu kwambiri chimene tikuyenera tiphunzire fa masewera awawa ampira wamanja kwambiri amene ali ndi osewera atali ndi amene akumachita bwino zikutivuta ndithu kuti ife tipatsirane mpira uja tichoke kumbuyo tikafike ku golo kutenga ndithu nthawi kupatsirana mwina anthu 7 or 10 pamene anzathu kungopatsirana mwina anthu 3 4 wafika kale ngolo mpira ndiye kutsogoloku ntchito imeneyo Netball Association of Malawi akuidziwa kale ali pakalikiliki otolera osewera achisodzera ang'onoang'ono kuchokera m'maprimary m'masecondary amene ali ndi misinkhu italiitali kuti kutsogoloku adzatumikire timu. Komanso mawa kusewera ndi Australia yo ndi timu yoti ili pa namba 1 pa dziko lonse lapansi masewero akulu kwambirinso adzakhala amenewo kusiyana ndi amene tikuchita lero ndi England. Bwera kuno kumudzi FDH Premiership taona ndithu matimu atatu kufana na mapoints. Mpira watentha kwambiri ndipo sizimachitika mbuyo msitima zonaona mapakadali pano zikuoneka kuti season inoyo nkhondo ikadalipo ndithu ndipo sunganeneretu kuti chinthuchi atenge ndani ndalama zachulukitsa 200 million kwacha imene adzatenge katswiri ndizikuoneka kuti aliyense akuifuna imene maso ake ali pamene popo pano masewero 11 aseweredwa kale tatsala ndi masewero 4 okha kuti timalize chigawo choyamba aliyense asewere masewero 15 koma sizikudziwika kuti tikamamaliza chigawo choyambachi pamwamba pakhala ndani chifukwa zikumasinthasintha wiki ino pali wina koma kusiyana kwake mongopezeka kuti mwina kusiyana zigoli kapena kusiyana point imodzi ngati pano tukamba pano amene kunenera Wanderers Silver Brigos onse ali ndi 22 points kuyangana namba 4 yonso suti ali kutali Bullets ali ndi 20 points bosiyana mapoint awiri ntchito ndithu ikadalipo ni mpikisano wabwino umene umakoma ukamaonera munthu kuti osachita kudziwiratu kuti mene zililimu katswiri wathu akhala wakuti. Kufikira lero kuona kuti mpira umene makampikisano umene wa FDH ukuyenda bwanji kusiyanisa ndi mbuyo. Chachikulu sumuna ndi chimene chocho kuti mpikisano kuoneka kuti ndi wakulu kwambiri. Tikakamba za mmwambamo komanso tikayang'ana pansi penipeni pali matimu ena amene sitimayembekezera kuti angapezeke pamene ali pansi penipeni pali timu ya Craig Sporting timu yoti ili ndi zipangizo zozenereza ndalama bwinobwino osewera abwino ukayiona pa ground pamene kuchitira koma daba kuti timu iyi kupezeka bwanji pansi penipeni pa masewero 11 yatolera mapoint 5 okha para china Kamuzu Barracks para china Goshen Citadel za Dynamos mbuyomu matimu amene amapezeka kumusiku amakhala kuti ndolowa kumene ndi amene umadziwa kuti season ino ikamata awatulukawo koma onopa onse amene ali pansi palibepo timu yoti yangolowa kumene ulendo wachina Luana Mitundu ali mkatikati mwa china Red Lions akuoneka kuti akuchita bwino achina Masters ali pa namba 5 pamene ankhala kale ndi amene ali pansi penipeni kusonyeza kuti chaka chinocho mpira watentha kwambiri. Ndathokoza amene ndi mtolankhani wathu wa zamasewero Norbert Jameson ndipo tikatero tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyani tentionenso mitu ya nkhanizi. Boma latsimikizira anthu kuti likudzipereka kuthana ndi mavuto omwe akukhudza ntchito za umoyo. Nthambi yona zamayendedwe apansewu yati oyendetsa galimoto akutsatira malamulo apansewu. Ndipo timu ya dziko lino ya mpira wamanja ya Queens isewera ndi England masanano mu mpikisano wa Commonwealth ku Scotland.
pezani nkhani zendi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlali ndine Mercedes Mawa, masana abwino.